Ssalamu ɛlikum. Tumum a tum hani. Nhar-a usiɣ-d ikum s ij vidyu jdid. Awem ɛawdeɣ ij lqiṣṣa ɛajiba cwayt. Lqiṣṣa-ya, yeɛni, xmi tjella, neqqar-as neccin, xmi iɣeǧǧeb, niɣ zemmaɣ ad iniɣ, xmi ɣeǧǧbent tmenya d ljaceɛ d ṭṭameɛ, x ad thar ḥajet yukcan xta Ṛebbi lɛalamin di tmaḍ. Men aḥsen laḥwal, tsemma leḥwayej i d aɣ-yuca Ṛebbi lɛalamin, maci neccin kabacar waha, innama yuci-t ḥetta, yeɛni, karem zzay-s ḥetta lḥayawanat. Lḥajet-a min teɛna hiya l'umuma. Lqiṣṣa-ya mamec tbedda, lixwan, yeɛni qiṣṣa ɣariba, s uyenni nec i zikum tcaceɣ, niɣ i nniɣ nhar-a, yeɛni ad awem-t-ɛawdeɣ. Lqiṣṣa-ya ad awem-t-bdiɣ zeg umezwar. Ij n ccexṣ tuɣa bixir xas, yeɛni xeddam, isur, mestur, yeɛni tuɣa s ij n, muhim, itfekka ad imrec. Rami ɣa ifekka ad imrec, ixza ij tḥenjart, tban-as-d tenni nettat, annahu taḥenjart-a yeǧǧi-s laṣel, itqeddem ɣas, lɛaila-nnes qebren, ukcin-as-tt, ṣafi, yeɛni, gin lxuṭuba, taqriban mzewjen, walakin wanitati, lmuckil-nnes huwa annahu itṣafay aṭas, yeɛni ixeddem barra i mani izeddeɣ, uca, yeɛni, qlil mani d-itreggeḥ. Lmuhim, ibda itṣafa, isekka tmenyat, nharat yucca, nharat yucca, nharat yucca. Tmenyat-nni traḥent. Ibda xmi itseqsa ca marrat lɛaila-nnes, ssakwaḍen-as-d rexbar annahu taḥenjart-a qa wa tɣimi aṭas bu di taddart, teffeɣ, yeɛni, wa teḥtifeḍ bu x, neqqar-as necci qa tessnem lɛadat, niɣ neccin ka imserman, annahu tamɣart xmi ɣa temrec, yeɛni teffeɣ illa s ccwa niɣ n waryaz-nnes. Muhim, manaya, yeɛni, tuɣa-s bu d lmuckil netta, yejji-tt, yeɛni, yukca-s cwayt lḥurriya. Ruḥen ussan, usin-d ussan, yaggwaḥ-tt. Muhim, yaggwaḥ-tt, gin ura nican, kadalik ibda itṣafa ila axirih. Ij nhar, mi dɣa yaggwaḥ, muhim tzeyyed mani ɣas yeǧǧi-s tamezwart, awani manaya, tuɣa-s ij lmebleɣ n tmenyat, muhim, muckil-nnes tjemɛ-as lmebleɣ n tmenyat, tuya. Rami tuya, yeɛni, bidun rexbar, bidun ay ḥaja, bidun ay sabab. U lmuckil ameqqran, mec d awem-nniɣ di bidaya lvidyu, annahu wa traɛi ḥetta min d awem-nniɣ i d aɣ-yuca Ṛebbi lɛalamin, wa ɣas bu, yeɛni, wa ɣas bu, taḥrem ad tcarḥem, wa teǧǧi min d awem ɣa ncarḥ, hiya l'umuma, yeɛni, aktar i izemman ad icarḥ manaya, huwa annahu ca n ijjen Sidi Ṛebbi lɛalamin wa s-yukci ca ddurriya. Netta yessnen min teɛna, yeɛni, l'umuma, u zi lminbar-a, ncallah, nteṭṭar zi ay waḥed yarzu ca ḥajet, sawa as-yarzeq Ṛebbi lɛalamin iḥenjan, ntmenna-yas zi lminbar-a wanita. Muhim, wa traɛi ḥetta manaya, tesmeḥ di yeǧǧi-s, tuya. Teksi-yas tmenyat-nni, tuɣa-s ij lmebleɣ, muhim, tuya. Muhim, rami ɣa tuya, ssida wa yufi min ɣa yegg. Muhim, yeǧǧi-s-nni, yejji-t ɣa ij n familya-nnes. Muhim, yeɛqeb yeɛder ca n ccwaɣeḍ, idur-d ɣa tmart-nnes. Ami dɣa idur ɣa tmart-nnes, muhim, ṣafi, yewqeɛ cwayt tadxxul zi lɛaila n temɣart, tadxxul zi lɛaila-nnes netta, yeɛni, rami ɣa duren, ṣafi, lɛalaqa tdur ɛawed amenni, ssid idur ɣer rxedmet-nnes, ibda ixeddem ɛawed kadalik, ruḥen ussan, usin-d ussan, yaggwaḥ-d ɛawed, mec itɛawad, yeɛni, temmani ɣas tḥenjart nneɣnit. Rami ɣas ɣa temmani tḥenjart nneɣnit, kadalik, nefs ssinaryu yuqɛen amezwar. Mi d awem-nniɣ, yeɛni, ij n ḥajet ɣariba cwayt. Nefs ssinaryu yuqɛen ɣa umezwar. Tsemḥ-as g yeǧǧi-s wis tnayen, tuya. Rami ɣa tuya, taḥenjart-nni tuɣa temɣar cwayt. Min ɣa yegg, tenneɣni d tameẓyant aṭas, muhim, imell tandint i di tɛic, imell ddula i di tɛic di lasas. Ikkes yeǧǧi-s-nni, yuya zzay-s, mec itɛawad amezwar, iruḥ istaqer di Sswid. Rami ɣa istaqer di Sswid, igga din ij lmecruɛ i yixef-nnes. Ibda, muhim, kadalik Sswid wa yeḥca mliḥ. Muhim, men beɛd istaqer g ij n ddula nneɣnit, mamec itɛawad. Walakin lil'asaf, min tegga ta? A tehna? La, wa thenni ca. Da tṣewwar-as-d ijji-s-nni, tessekk-as-d photo. Yeɛni, armi teksi lmebleɣ-nni n 8000 amenzu ass mi as-t-tessekk, tḍeyyeɛ-it ass mi t-tḍeyyeɛ, 118000 nneɣni. Idan min ɣa tegg? Bda tṣewwar ijji-s s ij lḥala tameẓyant, ijji-s-nni wis tnayen, bda tṣewwar-it s ij lḥala yurta laha. Yeɛni ka'annaha xmi zzay-s tetta, xmi ijji-s ncan ijjen wa ɣas ḥedd, neqqar-as neccin. Muhim, tṣewwar, tessekk-as-d, qa ijji-c min tegga, wa teǧǧi bu mliḥ, kda, qa tehrec, qa yammu, qa kda. Muhim, min ɣa yegg netta? Yessekk-d ij lmebleɣ n 800, yenna-as ruḥ, mara cem wa tzemmar bu ad tkeffled, yeɛni s tḥenjart ad teksid, uc-as-t i učma. Lmuhim, yuca-as-t i učma-s. Teqqim ɣas tḥenjart-nni ɣar ij učma-s, subḥan Llah lɛaḍim. Ij nhar yusa-as-d ij littiṣal belli taḥenjart-a tehrec. Lmuhim, yehwa-d ɣar tmurt-nnes, yexzar ijji-s-nni, Sidi Ṛebbi lɛalamin i s-iketben di lɛumur, temmut. Mamec i tɛawed rami temmut, mec ẓriɣ, yeɛni, itru, itɛawed mani. Yenna-as rhad di tenna, wac ad tarḍam kenniw ad as-samḥeɣ i lmexluqa-ya tanita. Tenna-as maɛlik ra tenneɣni amezwar, ta teḍfar-it, ra tenneɣni umi hedda. Muhim ta, mec dawem nniɣ di vidéo, wa ɣas bu l'umuma deg wur, wa ɣas bu lḥanana n l'umm deg wur. Subḥan Llah, yemken lḥayawanat ɣasen, yeɛni, manaya tanita wa ɣas teǧǧi ca. Lmuhim, ixzar dayes, yeɛqeb ɣar rxedmet-nnes, yebda ixeddem resnin, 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 yettu tenni, yettu tamurt-nnes men l'asas, yeqqim yestaqer di tmurt i d iruḥ wis tnayen. Lqiṣṣa-ya, mec dawem tɛawdeɣ, zeg ij lbernamej. Armi ruḥen ussan, qqasen zzay-s iseɣwan zi ta, wa ǧi ɣa yeksin, temɣar, teqqim weḥd-s, i d-tettaṣel zeg ij lbernamej, tenna-s mabuda ad iyi-tessemserqi dak waryaz d yeǧǧi. Mizi tuɣa yeǧǧi-s teqqim di lḥayat, yeǧǧi-s-nni amezwar temzewja, ɣas yeǧǧi-s. Yeɛni, tedwer, qqar-as d jedda, d ḥenna, qqar-as. Lmuhim, lbernamej jawa, negga-s rxaḍa, yeɛni, isɣim-it-id, iraɣ-d i ssida, yus-d, yeḥḍar di lbernamej, yeqqim, rami ɣa yeqqim, sbeynen-as-t-id, yebda ixezzar dayes amuha. Muhim, iɛawed-asen lqiṣṣa-ya i dawem ɛawdeɣ nec. Yenna-as sserset ixef-nwem deg umcan-inu nec, wac ad as-tsamḥem, niɣ wa ad as-tsamḥem ca. Lmuhim, wenni itqeddam lbernamej-nni, yenna-as mabuda ad tessiwer ak yeǧǧi-s, teqqu tettar lmusamaḥa zeg yeǧǧi-s. Lil'asaf, yeǧǧi-s tugi as-tettar lmusamaḥa i yemma-s. Tenna-as min xaneɣ tessekk wa teǧǧi bu drust, nec ɣari baba, baba netta i yeǧǧa d yemma, netta i yeǧǧa d ḥenna, netta i yeǧǧa d ɛmumi, netta i yeǧǧa d xwari, netta d lḥayat-inu tekmer. Nec wa ɣari bu yemma, yemma ssneɣ temmut, madam tesmeḥ dayi, texḍa 800, tettu-yaneɣ neccin, madam ljacaɛ wa nit tati, aɛeddis-nnes ameqqran, iɣwa-t ṭṭmeɛ, iɣwa-t 800, tesmeḥ dayi nec, idan nec wa ɣari bu yemma, wa ttsimiḥeɣ bu yemma, ila yawm yubɛathun. Lil'asaf, lqiṣṣa a lixwan, huwa annahu din iwdan rezzun x iḥenjan-nsen min zimma, teggen muḥawalat min zimma. Traḥen ɣar iḍbiben, waxxa ad asen-ɣa inin qqayen di ṭṭarf n ddunect, ɣar bac ad jjen aḥenjar-nni niɣ taḥenjart-nni zi ṣṣbaḥen, yeɛni ad ssen belli mix mercen niɣ mix ǧǧan di lḥayat. Din rebɛaḍ, lil'asaf, ssneɣ-ten nec, u à part lqiṣṣa i ɛawdeɣ lbernamej, ssneɣ-ten nec, semmḥen di tarwa-nsen. Qaɛ aryaz itegg-it, normalement qa am uryaz am temɣart, walakin tamɣart tiri neqqar-as neccin ɣas ij lḥanana, neccin iryazen wa nessiɣ ma nessen ad t-nfesser, niɣ wa nessen ca ad t-nfesser, walakin tamɣart rebda ɣas, mec d-as-qqaren, yeɛni lḥanana x tarwa-nnes, tigwda x tarwa-nnes, ktar zi uryaz. S uyenni, lil'asaf, a lixwan, mec dawem qqareɣ, din rebɛaḍ l'umumat, wa ssiɣ ma stahǧent llaqab n l'umm niɣ lla, yeɛni, axmi, mec d-as-qqaren, wa teǧǧi bu d l'umm. Axmi liḥsas n l'umuma-ya wa nit itekkes. Wa lil'asaf, lil'asaf, netmenna in ca Llah iwdan ad ggen fin zi lmaraḍ, mara d lmaraḍ, din iwdan ɛezzun iḥenjan s min zimma, lil'asaf Sidi Ṛebbi lɛalamin i t-iccen, itwaḥsab larzaq ra d wennik, ur ijjen min das-iketben di lḥayat, walakin ad nḥawel ad nessen bi annahu qa maci kulci d tmenyat, tmenyat maci marra d rḥajet di ddunya-ya, din lḥayat, din iwdan ɣasen tmenyat, ɣasen agra, walakin ɣasen bu lḥayat. Ixwan, tcekkariɣ-ken x lmutabaɛa, wa nṭewwil ca. In ca Allah vidéo-ya taf d ccɣel lɛibra, ma ɣa lla, ad nessen uqber i ɣa nmerci, ad nessen u ɣa nixḍa, ad nessen, yeɛni, u ɣa itqeddem bnadem, maci bnadem ad imerc zi ṭṭarf waha. D manaya, tcekkariɣ-ken x lmutabaɛa, ar ij vidéo nneɣni in ca Allah. Wassalamu ɛalaykum.